Jawohl, zurück im vertrauten Heim. Beim Klaviergeklimper. Ja, pass auf. Wie schaut's aus mit meine Slabs? Die sollten normalerweise nach Adam und Riese fertig sei. Zeig das. Nimm mit das Klump. Und dann prügelt die noch. Wart einmal. Den Bedrock durch. Ich glaub, da werd ich bald wieder was brauchen. Okay. Einen haben wir noch. Und dann könnt ich mich noch, wart einmal. Fenster, wo haben wir die? Fenster und Türen. So, Eisengatter, haben wir sowas dabei? Nicht, gell? Da brauch ich die Eisensticks. Ich brauch noch mal die Fenster mit die Gitter. Barred Window. Moment, Clip of Go. Was sagt er denn? Kein Platz. Bescheuert. Moment, die Bladel. Bladel und Blemi. Das hat sich gelangt. Wartet. Pass auf, Kohle. Brauch ich die noch? Schon, oder? Obsidian Sticks. Nehmen wir mal mit. Miss Obsidian haben wir da. Ab in die Kisten. Und dann geht schon wieder die Sonne unter, oder wie? Scheiße. Ja gut. Ab ins Betterl. Ja, da spinnt es, ha? Aber da. Wo darf man durchkommen, ha? Okay, Leute, auf zu neuen Taten. Wie schaut denn aus? Haben wir was vergessen? Wahrscheinlich, oder? Sehen wir gleich. Warte mal. Da könnt ich schnell mal das einwerfen und ein bisschen Erde mitnehmen. Etwas Erde. 52 haben wir dabei. Nimm das auch noch mit. Pass auf, Steine brauch ich. Scheiße. Ja gut, ein bisschen was geht schon. Mach ich mal. 400. Da möcht er Slabs haben. Die kann er haben. Steintreppen, haben wir sowas? So, oder? Alles im Angebot. Ja, wart einmal, jetzt könnt ich erst mal den Peakstone fertig bauen. Du, so mal, ja, Rainbow. Nicht so dammisch. Peakstone, wo wollt er den haben? Da unten. Fossilien, die sind noch. Iron Bars. Ja gut, die haben wir natürlich nicht dabei. Ja, wer ist das da? Ein Arctic Miro. Da drin. Iron Bars. Haben wir Eisensticks dabei? Nicht, gell? Natürlich nicht. Scheiße, wie komm ich raus? Gar nicht. Wie schaut denn aus? Das war alles. Jetzt hab ich zwei Peakstone geholt. Und hab grad noch drei braucht. Das war's, ey. Ja gut. War ein Reinfall. Pass auf. Stacked Stone Wall möcht er. Moment, war da Peakstone? Ja, jetzt brauch ich Stacked Stone Wall. Und dann mach ich mal 104. Das muss ihm gelangen. Und da möcht ich wieder Eisentreppen haben. Scheiße, geh mir weg da. Du störst. Du Vieh. Wart einmal, das Holz da. Eisentreppen. Haben wir nimmer? Scheiße. Ja, irgendwas fehlt da immer, gell? Eisentreppen. Ja, die brauch ich dringend. Wart mal, Loater. Die haben wir noch. Ja, Buben. Jetzt muss ich leider wieder zurück, gell? Scheiße. Brauch Eisentreppen. Wart mal, der Wood Floor. Diesmal hab ich ihn dabei. Ja, das Problem is, es fehlt an jede Eck irgendwas. Alter, da, da. Scheiße. Eine mittelschwere Krise. Nein. Ja gut. Marsch zurück. Ich brauch dringend Eisentreppen. Pass auf, den Scheiß brauch ich ja. Oh. Die Treppen aus Eisen. Was möcht er dann dafür? Lump of Coal. Ja, do aus, is er fertig. Da könnt ma noch. Steinsticks. Brauch ich welche. Ja gut, ich mein, schaden tut nix, oder? Der Limestone. Was sagt er dann? 12 noch. Die kriegt er noch. Und jetzt wollt ich, Scheiße, was wollt ich? Lump of Coal. Für meine Treppen. Und dann machen wir jetzt. Machen wir 100. 120. Was sagt er dann da? Ah, da hab ich ein Gitter. Nimm mit. Die brauch ich. Nein, Schwein, falsche Richtung. Pass auf, da möcht er so ein Fenster haben. Scheiße, wie komm ich da rauf? Ja, ich sollt mal raufbauen. Ja gut, nimm en Pigstone her. Is ja wurscht, oder? Pass auf, Treppen. Und die Fenster. Und da drüben natürlich das Gleiche, gell? So, was sagt er dann? Vorsicht! Geht ein bissel runner. Un da hett ma das Obsidian doch. Oh. Die ganze Wänd. Die spare ma noch. Ja, pass auf, wie schaut da aus? Komm ich da noch rein? Net, oder? Oh Gott, schön. Das muss ich noch zubauen, gell?